ARSA lla ham goré de únore, decót ham goré de únore galali goré, aijjó foijjonto tuáñra buzonot no aiyér, edún fuain cóhid gorí félai baade yó. Eé, yáte duniya agamata ya, ó Bera Solimma. Ya tor DG re hotá hoi aito hor, abas ká bon ói giyói. Tor DG hoçé, DG r fundottú bac gola dibi, ya keén goribi? Eçé Nondahali ya azimma tazimma ziín asé ya. Ya keén goriba diya? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bera Solim eggúa asé diya, Fañça Solim, Bera Solim itte hoçé giyói? Rezauddinore, Rezauddinore, Rezauddinore mozbut gora foribó. Rezauddin sáb hoçé giyói, Rezauddin sáb? Ó Bera Solimma, eé? Tor Daktor Inis hospital goijjíl indi kor hoçé luwa, hoçé azi giyé hoór, Kukulinga luwai giyé hoór, eé? Ziín PDF or mazé manúic diyós, MDF or mazé, MDF or mazé ziín fuain diyére hoçé cóhid gorí félaiyós, bái, yáte baf maiye tuar, bái binainde tuar, eé? Bangladecór kemor zimmadar, DGFI loi dó giya goríyere, Rezauddin na tará, Thunkin na tará, inti Neso Ling tará, baade Iliyasa fua Alir, ukatar fua, Mahasibir fua Iliyasa, dahait beggún miliyére eçé guáñça di di aiccé de Thunkin na. Eé, ya keén goriba diya? Yáte kemor mazé baf ma ókkole tuar, bái binainde tuar, fuain ziín Arkanor mazé di feçaire cóhid gorí félaiyó, dahait ókkol. Ya keén goriba de? Yáte Bangladecór kemor zimmadar, Bangladecór zimmadar DGFI hoó de íbaye tuar, tuáre. Tuára keén goribi ya? Eé, oçé faáror bútore mastor bái aindóre loi zaiyóre aññí kilip ekkán aní di ya. 2, 4, 5 mac age yó mastor bái aindóre kessú guli tuli fúçai de aiyó. Añára eén goijjúm de, eén goijjúm de, eén goijjúm de. Keén gorí ARSA re borbad goríba de, tuáñrar plan program aijja 7 bosór dóri iín hábe zat olla, 8 bosór age loti hoiyé e dóróne, tuáñra dahait ókkolor hotá. Tuáñrare Allaye hédayet no dibó, tuáñrare moór mari di félaiyé. Aijjó foijjonto, edún fuain mari félaili de, aijjó foijjonto gurufe gurufe galali gorór tuáñra, eé? Gurufe gurufe galali gorór. ARSA lla ham goré de únore, decót ham goré de únore galali gorór. Aijjó foijjonto tuáñra buzonot no aiyér, edún fuain cóhid gorí félai baade yó. Eé, yáte duniya agamata ya, ó Bera Solimma. Ya tor DG re hotá hoi aito hor, abas ká bon ói giyói. Tor DG hoçé, DG r fundottú bac gola dibi, ya keén goribi? Eçé Nondahali ya azimma tazimma ziín asé ya. Ya keén goriba diya? Ya keén goriba? Kemor mazé zuún mari félaiyó, fuain cóhid gorí félaiyó, Arkanot di feçai. Bangladecór hókumot uddá añárar fúañti asé. Bangladecór hókumot uddá añárar fúañti asé. Be gairot ókkol, gairot goró na ká, nizor maa boinain Arkanottu furai gel goi de no né? Eén thaimor mazé uddá na bóle añára edin ducmoni goijjí. E ARSA loi ya ekkán óile sáñt di fari né, sai na, ibár to, ibár uore Allar rahámot, Allar modot asé folla. Ibár uore Allar modot asé folla, ya óile ekká sáñt di, sáñt di añárar hókkan loi fari né sai. Endilla buzonot no aiyé, tuáñra ódode uzan zor, tuáñra ódode gurufe gurufe manúic lagai diyére galali gorór. Hé? Allaye tuáñrare hédayot no dibó, óito fare Allar elómor mazé asé yián, tuáñrare Allaye hálak goríbo, tuáñrar ziín furan bura foijja 40 bosór foijjonto koumore besi besi hoór, Allaye tuáñrare hálak goríbo, incáallah, incáallah. Duniyair muúntu, fura Ruáingga koumor muúntu zolil gorí, beijjoti gorí deháibo Allaye.